Karbi Anglong Singing Superstar Management Team atum pen chepatirpi ponsi Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 apharman Theteron angdeng Farmer Growth Center Diphu along chepate ponlo. Bangso KASS mate Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 Theteron along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Lumbajong MAC Johnny Timung, Prakash Terang lapen penang an man peng kedo abangphu bangphi atum tame chetongdun. Bangso along kangkrung kangsaidun atum amen Bismo Hanse lapen Sarsing Ingti alanglitum pensi KASS Season 4 along judge doponlo. Bangso Theteron along Karbi Anglong pen angtan atum sitame chepatedun rintilo. Theteron angdeng along kedamtang mega audition along kachepatedun pen kehaitang atum pensi bangso KASS mate Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 Theteron along kadokave bang 70 abangphu bangphi atum pensi lun kelun chepate pon rintilo. Lapen labangso KASS Season 4 Theteron along kachepate pon angthek sitame paklang pon etlo. Bangso along bang 70 kachepate angbong pen bang 30 atum aphan puthot top 30 along ingvai ponlo. Lasi labangso Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along komatsi bangso kachepate pon kehai ponji ma lake apor nangkele ansi chini ponpo. Lasi nanglitum Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along puthot kelang pon longji aphan Loti Kimi News Channel along humrik non. News Desk Report, Loti Kimi News, Karbi Anglong.